Subscribe pour swiv The Movement Podcast lo YouTube. Annou rezwenn Msye Marco Francis pour nou podcast, pour nou adres de pwen partikilye pour ki'n pase semenn pase. Msye Francis, bonn apremidi. Bonn apremidi, Clive. Msye Francis, semenn pase, le 10 an partikilye, SUM ti fer lansman son manifesto. Koz en pti git lo la, e koz en pti git lo feedback nou manifesto. Mon anvi remersi tou dimoun ki'n embrace sa manifesto. Parey ou dir, le 10 nou ti launch it. First of all, mon anvi remersi tou bann medya to be present on that day pour zot kapab pas sa lenformasyon avek lepep Seselwa. Selman mon pa'n soke of the reaction ki lepep in donnen pour sa manifesto. Akoz nou sa manifesto was written by the people. Ou konnen ler nou ti pe fer nou door to door, nou'n get bann problenm nou Seselwa. E nou'n asize, nou'n koz ek zot pour nou rod solisyon dan bann problenm. E sanmenm sa ki nou'n mete dan manifesto. Sa manifesto is a manifesto of a government to serve the people. I en manifesto pour anmenn economic prosperity pour bann dimoun. I en manifesto ki pour anmenn better health pour nou bann dimoun. I en manifesto ki pour ede anmenn a better education, law enforcement. I en manifesto osi ki fer sir ki pa kit personn deryer. So it's a people manifesto. I en manifesto kot en gouvernman is there to serve the people. So the feedback has been very excellent. Actually, toulezour nou bann kandida dan distrik pe distribute manifesto e dimoun i apresye sa bann plan ki nou annan. I en plan of positivity, i en plan how to move the country forward. I annan dimoun, politisyen ki kontan look, talk about the past. Nou dan manifesto, we don't talk about the past, we talk about the future. Dan ou'n tous de pwen, Msye Francis, ou'n war ki dimoun i trouv zot dan sa manifesto. Donn en pti git reasirman lo sa manifesto pour lepep Seselwa, epi koz en pti git lo distribisyon nou manifesto kot ou'n konmanse la. Parey nou gete, nou annan nou plan 100 zour dan sa manifesto, apre nou annan nou polisi 5 an. Enn nou bann plan 100 zour ki nou dir nou pou fer imedyatman, once nou antre dan gouvernman, se frame sa Travizory. So nou tir sa baryer birokrasi kot en Seselwa i bezwen demann permisyon en konpannyen pour li antre dan son pei. So sa i ganny evolve. Dezyenm keksoz, nou dir nou pou annan free childcare. Akoz ozordi dan nou door to door, nou war en kantite paran pe struggle pour pey sa daycare. E nou, nou'n fer nou assessment, nou'n fer nou budget, gouvernman i kapab afford to pay that daycare. So dan manifesto nou'n dir, straight away we come into government, gouvernman ki pou pey sa daycare pour ou. So otomatikman, en manman, en fanmir, i war sa 1500, 2000 roupi tou le mwan ki pe peye pour daycare, i vin en extra income dan son pos. So sa enn bann reform ekonomik nou pe fer. Dezyenm ki nou dir, pri lavi ser. Nou dir nou pou koz ek STC, akoz STC belong to the government. Pour fer sir ki pri manze, especially bann de baz, i redwir. E nou bezwen reget en kou nou bann sourcing, kote nou pe enporte. Sa kartel, lenformasyon ki nou gannyen ankor la, pri enternasyonal pa'n mont sa kantite parey i vann Sesel. Nou tou nou travel, nou al Dubai, nou al Maurice, nou war ki pri manze i en tyer pri ki vann Sesel. Zot osi zot enporte. Me ladiferans se Sesel, nou ankor annan en kartel, bann middlemen ki pe fer gro profi. So nou, nou dir nou pou koup sa. LDS ti promet pou koup sa, in fail lo sa promes. Nou, nou pe vini, akoz nou, nou konnen ki nou pe fer, nou annan en implementation plan e nou annan sa volonte pour fer li. Lot keksoz ki nou pe koz lo la, se SEYPEC osi, pour elektrisite. Bokou fanmir pe struggle pour pey elektrisite. I annan ki either sa mwan i swazir pour pey son kouran, oubyen i swazir pour aste manze. E sanmenm sa ki ou war bokou fanmir pe struggle ek zot bann bill. So dan nou plan 100 zour ki pou sanz lavi dimoun, me osi ladan nou annan nou bann reform ki nou anvi anmennen parey District Council. Nou'n dir, premye 6 mwan nou pou fer election, kot nou pou elekte District Council, kot tou distrik pou ganny rule, operate, run by the people. At the same time, nou pou annan nou School Council, kot lekol osi pou annan en board ki pou run, e gouvernman i donn li son finans e li run son lekol. Nou anvi dimoun annan ownership of the daily running of zot lavi e running of the country. Sa nou bann manifesto, e nou'n dir dan nou bann striktir reform nou bann minister, tou minister pou annan en advisory board, kot bann dimoun dan sa sekter ki pou asiz lo sa board, pou advise minis, ki pe pase dan zot lendistri, e ki bann rekomandasyon pou kapab bouz sa sekter forward. E nou'n dir nou bezwen diversify lekonomi. Ozordi, mon kapab donn en legzanp, fer krwar gouvernman bezwen 100 roupi tou le lannen as en budget. Ozordi gouvernman pe tay deryer kat dimoun pour sa 100 roupi. So i bezwen challenge zot 25 roupi, 25 roupi sakenn, pour li kapab ganny sa larzan ki bezwen. Nou, nou dir nou bezwen diversify nou ekonomi. Kot nou ava annan 10 dimoun pe kontribye, E instead rod 100 roupi, ou a rod 10 roupi sakenn. Government still reach son aim, ganny son 100 roupi. Me selman instead met en fardo lo de trwa dimoun pour sa 25, nou distribute li down to 10 roupi akoz nou annan plis dimoun. This is what we call, nou bezwen diversify nou ekonomi. E enn bann sekter ki nou dir nou pe koz lo la, se nou financial services. Ki sa gouvernman LDS in kit deryer. I pa'n anvi engage, in kit deryer. E nou, nou dir kot SUM, dan nou gouvernman, sa sekter pou en priyorite. Nou annan nou fishing industry osi ki'n ganny kit deryer. Zis zoli koze, no action, no implementation plan. E sa osi nou bezwen kote. E dan nou tourism industry osi, nou war i annan bann defi ki gouvernman pa anvi adrese, e nou, nou pou address avek bann stakeholders. Akoz zot ki dan sa biznes, zot ki konnen ki nou bezwen, e zot ki annan sa solisyon. Mersi, Msye Francis. En pwen ki mon anvi met, elabor en pti git lo la, se bokou Seselwa in fer leokri ler bann constitutional appointees in ganny bann gro increment pour lasante, pour ledan, pour travelling, what not, what not, what not. Eski dan ou premye 100 zour, sa i en keksoz ki ou pe konsidere pour revwar si SUM i antre dan gouvernman? Ou konnen, dan nou konstitisyon, Clive, tou Seselwa i equal. Sa administrasyon LDS in montre Seselwa ki annan de kalite Seselwa. I annan bann political appointee ki en lot kalite grad Seselwa, apre i annan nou dimoun ordiner. Zot, ler zot ariv 55 an, zot ganny zot pansyon, dimoun ordiner 65 an. Zot, zot ganny larzan palto, larzan dantis, healthcare, fuel, loto, e normal ordiner Seselwa i bezwen pey tou sa la dan son saler. Nou kot SUM nou dir, dan nou konstitisyon i annan en sel Seselwa, e dan nou bann polisi, nou pou annan bann polisi ki tou Seselwa pou ganny trete parey. Mon donn en legzanp. Annou get parey en minis. En minis li, i bezwen met palto, so i dir koumsa, lepep Seselwa bezwen donn li palto. Me selman son direkter, son PS dan son gouvernman osi bezwen met palto, akoz ler i al meeting. Zot pa kapab vin dan savat. Selman son direkter, son PS ki mars ek li, li bezwen aste son prop lenz ek sa saler. I pa ganny allowance li. Selman li osi bezwen smart. En minis i dir ou koumsa, li osi son ledan i bezwen shine. So i bezwen dantis prive al Abu Dhabi. Me ou direkter, ou bann travayer dan minister, son ledan pa bezwen shine li osi? Ki garanti ou donn lepep Seselwa, si ou antre dan gouvernman, ki sa manifesto pou ganny mete a full plen parey ou'n promet zot? La, e parey nou dir, kot SUM, nou'n vin ek nou bann policies. Me selman nou annan policy how to implementation. Problenm ek LDS, zot ti annan bann lide, me ou a krwar sa bann lide pa ti pour zot, zot ti pe zis copy and paste. E sanmenm sa ler zot antre dan gouvernman, zot pa'n konnen how to implement sa bann lide. E la menm la i pe dir ou, donn mwan ankor en 5 an pour mon sey implement. Savedir lepep Seselwa in gat 5 an avek LDS. Nou kot SUM, nou annan en implementation, how to implement sa ki nou'n dir dan manifesto, me selman ki nou annan, nou annan sa volonte. Akoz nou, nou anvi annan en better Seychelles. Oparavan, sa administrasyon ki la, napa sa. E finalman, an term nou manifesto, eski sa manifesto i antyerman travay SUM, me pa lezot endividi oubyen lezot parti? Clive, SUM i annan plis ki 2 an i pe egziste. E bann policies ki nou'n mete dan nou manifesto, i en bann keksoz ki nou'n koz lo la for the last 2 years. Dan nou door to door, akoz nou'n konsilte dimoun, nou'n koz ek dimoun. Mon konnen dan lezot parti politik ki'n vin apre nou, zot pe follow bann policies ki nou annan dan manifesto. E zot pe follow, mon dir chapeau to them, akoz i montre ou ki SUM is on the right track. Zis Dimans pase, LDS in fer son rally lo laplenn Grand Anse, e en rally ki'n vin avek diferan vers, diferan lemosyon. Ki ou pwennvi zeneral lo sa rally, prenan kont ki Prezidan Larepiblik in fer ou vin en topik konversasyon? First of all, Clive, mon ler mon ekout, mon pa'n get son rally antye, mon zis ekout sa bout kot Wavel in koze. Ler mon ekout Wavel, first of all, mon amuse e mon smile. E mon konnen dir mon en zoli smile. E mon smile akoz ou a krwar i ti anba lenfliyans lalkol, oubyen i ti dan lenfliyans illegal drugs. Nou konnen i kontan bwason Guinness, e nou'n ganny dir osi i kontan servi illicit drugs. E ler in vin lo sa stage podium, ou a krwar i ti dan sa lenfliyans. Akoz son whole konversasyon ti napa en synergy. I ti all over the place. Me selman nou get en keksoz ki in dir. Lo son T-shirt deryer i dir, kit sa lekonomi parey i ete. Savedir li pe dir ek son lepep Seselwa ki li satisfe kan mannyer ekonomi pei i ete. Me selman, this is where in disconnect avek lepep Seselwa. Akoz nou dan nou parkour door to door e nou bann konversasyon avek bann businesses, lekonomi pa bon. Bann businesses, bann pti business sirtou, bann middle, pe struggle. Akoz Seselwa napa larzan, zot depann lo Seselwa pour vin servi zot servis oubyen aste zot prodwi. E Seselwa i pli mizer ozordi. Survey in fer ki 70 popilasyon i dan poverty. Tou dimoun pe struggle, either pour pey manze oubyen pey bill tou le mwan, zot bezwen fer en choice. Ozordi mon koz ek en papa, i dir mwan parler i pa anvoy son piti lekol akoz i napa larzan. Ozordi poverty i real. So ler ou war Wavel pe dir ki lekonomi i byen e ki tou Seselwa i byen, i montre ou sa i en insult pour tou sa 70 popilasyon ki pe viv dan poverty. I en insult pour sa nurse e sa bann health workers ki pe struggle every day, ki pe pran overtime pour zot kapab ganny sa pti allowance pour kapab fer de bout zwenn. I en insult pour sa bann police officers ki zot, zot pe met law and order, selman zot pe struggle pour pey zot bill. I en insult pour nou bann education workers, akoz zot osi zot pe struggle ek sa saler, e zot al travay, selman dan zot back of their head, zot pe mazinen ki mannyer pour pey zot bill. I en insult pour nou bann carers, i en insult pour nou bann dokter, i en insult pour tou sa civil servant ki travay dan gouvernman. Akoz kanmenm zot annan en louvraz, e kanmenm zot met zot pti soulye talon, zot pe struggle to make ends meet. Akoz ozordi Sesel, price and cost of living in monte, government services in monte. Mon al La Digue, i annan dimoun ki pe lwe en daycare, avan i ti pe lwe 1500 roupi, gouvernman, sa landrwa i pour gouvernman, gouvernman i fer monte by 100%, 3000 roupi par mwan. So even the services ki dimoun i pran avek gouvernman in monte. Ozordi popilasyon. So mwan ler Wavel i dir, kit lekonomi parey i ete, savedir i pe dir lepep Seselwa, reste dan ou mizer parey ou ete. Me dan son dekoneksyon parey ou pe dir, ozordi dan son ladres, Wavel pe dir, donn ankor 5 an pour li ed bann zenn. Prezan ki mon krwar i pe reve, ou i pe leve de sa somey, pour li annan plan pour bann zenn. Ki ou annan pour dir bann zenn? Nou, nou'n war de sa dernyen 5 an, in met zenn akote. La, suddenly, i le anmenn zenn cocktail dan bann five star hotel, donn zot en pti burger dan zot bwar. Li i krwar, donn manze, donn burger aswar, donn labyer aswar, i pou fer zenn kontan li. Zenn i annan aspirasyon, they want a better future, they want a better Seychelles. Nou'n war ki tou le lannen i annan 1700 zenn ki fini lekol, pa ganny lezot lekol. E sa bann zenn ozordi, zot, because zot below 18, zot pa ganny plas travay. E si zot travay, zot pe ganny zot zis 500 roupi pour zot viv lo la. E pou fer zenn viv dan poverty. Ozordi nou'n war ki annan 24% zenn ki napa labour. Kan nou unemployment rate i 3%. Savedir montre ou ki mazorite zenn pa pe ganny plas travay. E anba son administrasyon, in fail sa bann zenn. E dan son ladres, Wavel osi in fer bokou latak lo son bann oponan politik, bann kandida prezidansyel spesyalman, e ou, ou pa'n ganny eparnye, e pour li en gran dimoun ki koz bokou lademokrasi, ki ou perspektiv lo la? Ou konnen, ozordi, parey mon dir, mon baffled, mon krwar, mon konvenki ti anba lenfliyans lalkol oubyen illegal drugs. Akoz first of all, i dir koumsa, mon smile tro bokou. Mon kapab konpran mon smile. Akoz mwan mon en dimoun very positive. Me mon smile osi akoz mon leker i prop e mon lanmen i prop. Mon napa disan dan mon lanmen. Mon konnen li difisil pour li smile, akoz konmela nou war son bann portre, i pa kapab smile. Akoz li annan disan dan son lanmen. Don't forget, i annan de prizonnyen ki'n ganny touye Montagne Posée. Nou annan dimoun ankor lopital ki'n ganny boulet dan lipye, pres pour mor, lentansyon ti pour murder zot, assassinate zot. E toulezour nou ganny konplent kot son pti mibou pe bat dimoun, pe met fizi dan latet dimoun. Son lanmen pa prop li. E son leker pa prop. E sanmenm sa ki i pa kapab annan sa smile. Mwan mon leker i prop, mon lanmen i prop, e sanmenm sa mon annan en beautiful smile. All in all, Msye Francis, nou'n war ki Wavel in denigre son lekor an term son speech, in sey denigre lepep Seselwa, me prenan kont, eski sa i bann siny defayans ki santi LDS pe fini ozordi? Ou konnen, toultan zot dir ou, en desperate man pou fer bann desperate deeds. E Wavel, en dimoun ki'n dir ou toultan in lager demokrasi, no turning back. Fodre realize, ler li ti antre dan politik, son premye eleksyon, i ti perdi. I koz nou Albert René, Albert René. Albert René ti la plis ki 25 an pase. Sa nouvo zenerasyon ki la pa konn Albert René. Ou konpran? Me selman Albert René in defeat li sak fwa eleksyon. E don't forget, nou ti ganny dir dan TRNUC ki li ti en spy pour Albert René. E li ki ti pe vann lenformasyon lo bann dimoun ki'n ganny abize par sa sistenm. So he's part of that. If sa lenformasyon TRNUC i korek, akoz sa dimoun ti vin dan TRNUC ti dir Wavel was a spy pour zot. So, he was part of sa. Me selman, ler mwan mon fer mon door to door, dimoun i anvi bouz forward. Dimoun i anvi konnen that tomorrow will get better than today. And this is what SUME bring. SUME bring hope, SUME bring prosperity, SUME bring aspiration that tomorrow will be better than today. Me selman li is no longer a defender of democracy. Akoz si ti vreman believe dan demokrasi, i pa ti pou sey frenn bann pti parti. I pa ti pou sey fer son bann pouvwar administrasyon pour dekouraz dimoun pour antre dan politik. Parey nou'n war in pas sa circular, si en dimoun i anvi antre dan politik, fodre i sorti dan gouvernman without pay. Sa i bann move pour en dimoun ki diktater, ki pa believe dan demokrasi. Me finalman, bokou respe ki mon annan pour tou lepep Seselwa ki pa pe ekout Wavel dan son speech ki pe fer, ki pe kriye, ki en mo ou dir lepep Seselwa ki pe ganny bloye ek sa bann vilen parol, vilen aksyon, Wavel? Toultan mon dir dimoun, negativite pa pou zanmen improve ou lavi. Sa bann koze pa pou al met manze lo latab, i pa pou ed ou pour ganny en better job, i pa pou ed ou pour ou kapab al university, get a better career. Tousala i bann keksoz negativ. E ler en dimoun negativ, always will bring you down. Me selman keksoz ki mon kontan ek son crowd. Ler Wavel in fer krwar i pa konnen kantite politisyen i annan, dimoun in dir Marco Francis, lot kandida. Savedir son crowd pe follow Marco Francis. E mon kapab dir ou en keksoz, Wavel. Dan sa crowd, i annan en bon pe siporter SUM. Akoz mwan mon'n koz ek zot apre sa. Mon dir, be mon war ou dan portre. I dir, Marco, pa worry sa ou. Nou'n ale pour nou ganny nou free labyer e nou free burger. Msye Francis, mersi. E lepep Seselwa, mersi pour ekoute. Nou'n tann sa de pwen ki nou'n aborde. E senserman, o fon mon leker, sa ladres speech ki Wavel ti fer dan son rally ti vreman degradab. E mon zis demann mon lekor, si nou donn li ankor 5, kot nou pou ete? Frer ek ser Seselwa, sel lavenir, sel fitir, se avek SUM anba leadership Marco Francis. Mersi. Subscribe pour swiv The Movement Podcast lo YouTube.